Tiprasa ni je manthai tongmani bufru fulfilling sinai kwbangma Tiprasa no wana laijak tei je omono tui wanchuge borok nor wanchugi denai chini Tiprasa jora kaisa o Tripura hano naikoli phaimani chini Tiprasa jora kaisa o Tripura hao majority tongmani hakai Bangladeshi ayangna ni illegal immigrant rok phaye chini Tripura o buti khlai tongjak phaike tabo borok majority ingi chung minority ingi thangka oro second class citizen ingi thangka chung hingkai tabuk bo o hani malik ingi tongmani se tabuk bo chung kuchuksa kaimiya tui hamia manungo tuima nungo chung tui sakinaro chikon kai hagon kurma haike ajagani tuinyo chung manungo Tiprasa rok tabuk bo bakso hasik hatai kami je Tiprasa remote area o tongnai rok amte hai Tiprasa rok tabuk 100% ni bising 40% 40% tongko haike ayangna ni phainero kai tabu kotor city o sujug subida aram ke ma tongjak tai kotor nok dalam 2 tala 3 tala borok amtike tongima tongbai tabo ayangna ni phainero se chung hingka kai o hani busase tabuk bo tongthai nok gurui chathai mai gurui lama hamna ni lama kaham gurui amte hai jagao tongima tong rungsrungnani rung nok gurui tai chini Tiprasa ni leader sinjang rok bo kokbai simi sawai Tiprasa no bagi ke samung mungsa bo khaya kubuni Dopha bai milui kubo be baksa samung khlai tongsine Tiprasa no kai kaham ko nalia kokbai simi thungi tongsine hage buni Dopha ro ka amtiya leader tongbo buni Dopha ni bagini samung khlaio borok jesabana samung khlai di bongni Dopha no wanchugino samung khlaio tai borok bo je hapang sarkar tongma bo Tripura ni bising borok no kotor haini bagino bongni borok no tebo develop khlaimano chini borok ngakai montri rok tongbo minister tongbo chikon level o bongni tolawa amne bage samung kotor Tiprasa no hamkraini bage khlaimia angu hake asuk bisi hakchal ni kok salia je Tripura o ayang Bangladeshi ni illegal immigrant refugee phaimani 1971 no Tripura ni population 14 lakh hake 15 lakh ajora o Bangladeshi refugee rong no dajaka je Tripura ni population tongmani amoni sepano bisik tebo kok sanani thanga ke Tripura o agi ni simino Bangladeshi refugee rok phai tongmani je India bai Pakistan alada khai khagjage sini sikang amoni bagino Tripura o Tiprasa rok ni je kotorni pot tongmani bumagrani je langma choithangmani yagulo Bharat bai merger agreement mani yagulo tuma hamale borok to tekisa sikito bongni borok amoni bagi borok je kotor pot nanani chengkha hake Bharat bai Tripura merger agreement mani yagulo borok kotor pot mamani yagulo Tiprasa rok kai thungnani chengkha political ni bisingti khei Tiprasa rok kai tola poto tongo bong kai kuchuk pot tonga ke Tiprasa rok kai borok thungka hake Tiprasa rok tabuk je politik ni thancha kri tonglaimani a jorani simi puila chengi phaimani jorani simi no chung thungjagi phaimani chungno thancha khe toni yawi urui puri khe toni mani hake wanchugine khe belaikene kha khamjangnai kongmo Tiprasa rok tabubo thancha tongi malaya ko politics ni bisingti phanang tung na society ni bisingti phanang tung tamani bage amo kuno chabai phain maya Tiprasa Dopha ulobuting no tai kok sanamo jungo haipane tini jora keringe amsak saimali norok bahayeng jakha video no tai amti hai video tebna nang norok informative ang tebo share khani nong no bising ni burchi burarong ni bukung ni kok rong no ba agi ni kok rong no ba ang saiknar je politics ni bising Tiprasa rong no silai tirewi Tiprasa no nasiklai nunglai malaya Tiprasa no bolai tonglai buthar lai toni lai kha amti jora bot lai hekya haki tinin video amsung no video no sajakala khre te channel no subscribe khadi bell icon click khadi jepro kutalang video dawo nong notification sognya baga hambai